alaikum tou bann sitwayin morisien e sirtou nou bann followers YouTube, res fidel a nou chaîne, parski zot ena boukou linformasion zot pou gagn lor la. Alor, ou kestion, ou dir mwa, enn an apre Korbani, kouma nou retrouv nou? Mo dir, alhamdulillah, premie zafer, nou remersie nou Kreater, nou lame, lipie, nou lasante ankor korek, e tou mo lekip ankor korek. Pou dir ou ki enn bef mem kan amenn li, apre enn an, li pran kilo, be nou, apre enn an, nou pran konesans, alhamdulillah. Mo kapav dir ou ki nou finn aprann noumem boukou kouma zer enn park mie. Nou'nn aprann boukou plis lor nou bann bef. E mo'nn abitie mwa plis ek sa lekip zenn, dinamik ki nou'nn pran pou travay, ki pe travay a nou kote. E la, li konpoze de bann etranze e morisien. E zordi, alhamdulillah, mo kapav dir lakominote morisien, nou'nn resi balans lezetranze e le morisien. Zordi, nou ena preske egalite morisien e etranze. E inshallah, dan lavenir, mo swete, mo pou touzour rekonesan anver sa bann etranze la, me mo anvi kre mindev morisien plis. Linfrastriktir di park, nou pe fer li vinn pli user friendly pou le bef e osi pou le viziter e pou nou anplwaye. E zot pou remarke kan zot vinn vizit nou, zot pou gagn mwin labou pou marse. E o nivo de le bef la mem, so roulman, so pasaz kan li rantre depi dan kamion, nou fer sa isi inpe mie pou ki li fatig mwins, li strese mwins. Nou finn amelior nou bann pen avek bann lapintir ki nou demann bann konpagni de lapintir, ki bann kouler ki bann zanimo atire. Nou fer li sem kouler pou ki li pa vinn kot tiyo la, li pa tape, li trouve enn zafer ki agas li. E nou gagn enn kouler atraver enn konpagni morisienn ki bien konsey nou, ki travay avek enn lot dimoun ki konpran bann zanimo, ki stres enn bef, ki kouler ki atir li plis, ki met li alert. Nou pran sem kouler, nou pintir nou bann tiyo. Le biro e bien etabli, nou lakaz, nou bann rezidan bien etabli, nou fer li kouma nou lakaz, e nou rasir nou ki nou finn ena enn formasion konstan avek nou lekip tou le mwa, lor proprete, lor fason abiye, lor fason gard zouti, lor fason konsomasion lenerzi, sirtou diesel. Nou pe seye al lor bann lekipman enn tipe mwin ar batri, pou nou fer mwin diesel, pou fer zot konpran ki ena enn park bef, se pa bef la tousel ki inportan, se tou so lanvironnman. Lanvironnman nou bann dimoun e lanvironnman. E la nou pe koz mwin de lafime diesel, mwin de gaspiyaz de resours, solar panel sertenn plas nou fini mete, e nou pou kontigne dan sa direksion. Apre sa Covid nou pase la, e deziem Covid nou pe pase, nou vizion pa'nn sanze. Okontrer, li'nn amelior nou vizion. Si ou ti poz mwa kestion enn an de sela, nou biznes bef kouma ete, petet mo ti pou trouv enn sel fason. E azordi nou sanz fason, nou vinn plis morisien, mo pou kapav dir. Nou pe plis pans lor how to get made in Maurice. Li enn long parkour, mo kone ki boukou dimoun inn sey li, inn fayir dan Moris, e petet Die pa ti anvi, me mo krwar ki Kreater la, avek tou sa dwa nou pe gagne dan sa lakominote morisienn la, pe anvi, mo sir nou pou gagn de difikilte, me nou pou persevere pou ki, enn moman, mo pa pe kapav dir ou li enn an, li 2 an, ou pou trouv Master Breeders ena made in Maurice, so bef made in Maurice. Dan se ka la, nou kre plis lanplwa e le resours Moris pa tro al deor, me nou ena ankor boukou pou aprann e mo demann zot ankor zot soutien, zot sipor pou ki nou ariv dan sa direksion. Mwa, mo dir zot, pandan ki enn an nou'nn inporte, nou'nn aprann boukou de febles ki nou ti ena. Premie, noumem nou kondision avek nou freter. Nou freter, se nou bato, bann kondision ki ena ki afekte nou. E pandan tou le parkour de sa lane la, e pa tous mwa, tou dimoun ki inport bef, oblize ena mor lor bato. The quantity depends. Mo pa lor bato mwa, bato la ki amenn bef la. Nou gagn le rapor ki vini preske toulezour pou dir nou, sepa ena bef inn mor, ki fer inn mor. E mo sir, Minister Lagrikiltir, bann veteriner ki'nn pran pli letan lor nou bato set fwa si, mo sir, zot konn zot domenn plis ki mwa, zot konn larezon ki fer. E mo kapav rasir zot, la, ou trouve mo parmi bann bef ki'nn rantre, tre senn, tre bien, e mo swete zot pou vinn ankor pli bien kan zot pe manze. Me bann ki finn mor, larezon partikilie, enn de bann rezon ki le kaptenn ti kominik ar nou, se ki lor trwaziem zour, li finn pas dan enn sanboulman de vag ki'nn bouz so bato terib. E kouma zot kone, so bato an oter, ena bann lakal depi anba ziska lao, se bann bef lao ki'nn kogne enn a lot boukou. E kan enn bef kogne, li pa mor toutswit, ena bann blesir alinteryer ki ou pa trouve. Alor, nou'nn gagn sa dese la koumanse apartir trwaziem zour, e li'nn kontigne ziska li finn bef la rant kot nou. Me li'nn diminie konstaman le range of death per day. E Die mersi, inn rant kot nou, nou pena okenn problem. E ankor enn fwa, nou finn gagn vizit di veteriner de Minister Lagrikiltir ki vinn vizit nou lelandime ki nou pe finn rantre. E mo tre konfian, alhamdulillah, de lavenir de sa bann bef la pou al lor marse. Nou finn deza fini avoy, nou idantifie kelke-zin ki gagn bann ti dimal lor labatwar, inn fini ale. E nou espere, nou fer dwa ki nou pa regagn sa kalite insidan la ankor, pou dir ou ki momem mwa, mo pa anvi les dout dan mo latet, parski mo pa ti lor bato. Par kont, mo bann konfrer mizilman, boukou vinn dir mwa, bann X inn fer sa ar mwa, X inn, mo pa le krwar ladan, mo pa inn trouve, mo pa pou met blam lor personn. Nou asim li kouma inn dir nou, me inshallah, mo espere pa gagn sa bann evennman la ankor. Me seki pli inportan, alhamdulillah, sa evennman la pe fer nou pli koni lor marse ankor. Pli lot media pe koz nou, non? Pli dimoun pe koz nou. Mo dir, alhamdulillah. Apre difikilte, ena fasilite. Tan ki nou ena blam, dimoun konn nou, alhamdulillah. Me nou swete ki laverite touzour triyonfe toultan. Alor, li tre sinp. Premie, ou fer la sourcing dan Sid Afrik, dan bann rezion ki le minister akredite, e li al dan enn feedlot pou li fer so karantenn, kom preskri par Minister de Lagrikiltir, avek tou so bann vaksin ki demande. Alor, evidaman, nou pou al swazir bann bef ki, kan li pou vinn Moris, dimoun pou kontan li, pou kontan so laviann, e ki li pena maladi, li senn. Me dan le Sid Afrik, kom zot kone, nou koumanse kelke, mo pou dir kelke zane. Se enn gran pei, e avek bann komersan, bann farmer ki egzistan, ki abitie travay, bann gro, gro exportater dan lemond. Alor, pou nou, li difisil pou nou retrouv nou avek bann pri konpetitif, me nou eseye toudmem. Alor, bef la, kan li fini fer sa karantenn la, dan East London, dan nou feedlot, sou kriter le minister de Moris, sou kriter, li aprouve par enn veteriner de Sid Afrik laba. Kan le veteriner inn satisfe, inn signe, apre 14 zour, 15 zour, parfwa 16 zour, li sorti depi East London par bann trailer, li vinn lor bato direk, li mont lor bato. E la, ena enn bill of lading ki sorti lor bato pou dir nou konbien zanimo nou resevwar, e li klase. E la, li vinn Moris. Kan li vinn Moris, nou ena pou gagn touzour lezotorite mont lor bato, veteriner, customs, MRA, la desi si bizin tcheke, zot tchek li bien, zot gete bann bef ki mor si ena, si blese, e zot donn nou nou sertifikasion pou nou kapav pran bef la, pou al dan nou por pou fer karantenn. Fode nou gagn sa bann dimoun la fini pas lor bato la pou nou kapav mont lor bato la, e la nou pran bef la, nou amenn kot nou. Kan nou amenn kot nou, nou refer enn inspeksion. Si nou trouv kit bef ki nou santi, parski sertenn fwa ou ena dimoun ki ena kalifikasion, e ou ena dimoun ki ena lexperyans terin. Nou bann bousie, zot pou get enn zanimo, zot trouve li paret ena enn ti dimal, enn ti douler andan, nou pou tir li priorite pou al labatwar le pli vit posib. Vwala le parkour di bef, kan li sorti depi deor, li vinn kot nou. Alor, dispozision nou pran pou Eid e Bakrid, mo bizin dir ou, alhamdulillah, mo remersie Allah subhanahu wa ta'ala boukou, boukou sa lane la. Nou pran bann prekosion ki bizin pran pou Eid. Lane dernie, nou ti rat Eid, lakoz dekalaz dan Sid Afrik pou nou bato. Me sa lane la, nou ratrap nou. Kouma ou trouve deza la mem la, bann bef la devan ou, zot pou deza koumans livre pou sadaka, pou Eid, pou bann konsomasion normal. E nou ena enn lot vwayaz pe vini biento. E pou Bakrid espesialman, nou rasire ki li ena bann bef touzour 24 mwa a monte, pa tro vie selman, bann bef ki dimoun pou kontan, bann pwa rezonab. Kouma ou kone, kan ou set 24 mwa, pa krwar ou pou gagn bef 300 kilo, ou pou gagn enn tipe plis ki 300 kilo, vedir nou pe koz bann rate de 400 ziska 900 kilo apepre, bann bef ki pou vini. Nou enn peti konpagni, nou pa pou fer gourman, nou pa osi rod konpar nou avek lezot, nou anvi res nou tipti e Allah donn nou seki li, nou grandi nou peti a peti, nou pou res dan kapasite ki nou demande, setadir nou pe koz petet an 1000 ou 1200 oubien mem 1500 petet zanimo si nou kapav vande, inshallah. Me nou espere ki le gouvernman pou apel bann parti konserne pou etablir le pri biento. Enn zafer ki mo sagrin depi lane dernier, kan nou vinn lor marse, tou dimoun ti pe dir, be inn gagn enn deziem konpetiter, pri la pou bese. E mo tien a dir zot ki kantite mo sagrin nou pa'nn kapav fer zot lane dernier. Zot tou kone nou pas dan Covid, zot tou kone to de sanz inn ogmante par 25 poursan apepre. Me mo fer dwa ki Allah donn nou gidans, afin ki zot gagn le zis pri, pou ki zot kapav fer zot kourbani, e ki sa bann konpagni ki amene la isi, zot si, zot pa perdan finalman. Parski, pa bliye, nou zener lanplwa, nou pe kalkil lavenir, nou personelman, nou vizion, se vremem made in Moris. Pou nou fer sa, san zot nou pa kapav fer li, e san nou, pou linstan, Allah inn met nou pou fer li, inshallah. E san sa lekip ki pe travay la, nou pa pou kapav fer li. Mo swete, inshallah, vremem, Allah anlev tou sa difikilte ki vinn devan nou la avek kouma li anvi anlev li pou nou. Sinon, li donn nou kouraz pou manz ar difikilte la, si nou bizin gagn li. E ziska ler mo remersie li, toultan li donn nou kouraz. Nou kapav enn tigit down, apre kelke segonn, li remont nou par enn mirak inkrwayab. Me inshallah, mo espere nou kont sa mirak la, e sa mirak la, se zot. Se zot dwa, se zot demann, se zot sipor. Kontigne fer. Nou gagn de trwa ti kritik ki fer, ena boukou labou kot nou. Nou bann bef dan labou, se sa. Alor, li bon ki mo dir ou ki, sou koreksion mo lekip, enn bef so lipie, li bon ki dan later. Me pa enn labou epe. E isi, nou dan enn rezion ki apel Saint-Martin, e laferm zis deryer nou la la. Sa later la, li parey kouma laferm, vedir li pa bwar delo sa kantite la. Nou ti pou extra kontan les nou bef dan later, me malerezman, avek sa enn an la, avek sa bann letan pe gagn lapli la, li pe gagn tro boukou delo dan zot lipie. Alor, ou trouve nou pa ezite, nou pe met linfrastriktir, nou bann la pe koul beton deryer la. Nou pe fer tigit tigit. Alor, set fwa si, bef la, li pou lor beton, me li pou ena touzour so fimie anba li, ki pa ideal, me li meyer ki enn later tro epe avek labou. Alor, pou dir ou ki kantite sansib nou sansib nou osi pou nou zanimo. E sa, se pa mwa ki fer sa, se sa lekip formidab ki ena la. E ou pou trouv krwasans la, si lane derner ti vini, ou ti trouv sis dimoun, zordi mo krwar pe trouv enn kinzenn dimoun la, e li balanse ant le Malgash, le Bangladesh e le Morisien. E mo bizin dir mersi sa bann Malgash la, parski zot a de, trwa personn lane derner nou fer travay la. Zordi nou retourn, nou kre Morisien, 100% anplwa dan nou park avek Morisien. E se gras a sa bann piti la, zot sipor. E mo espere inshallah sa kontigne. E Allah donn zot lasante, lafors, e sirtou nou lamitie res parey. Salam aleykoum, bann followers. Ena enn sel kiksoz pou dir. Master Breeder, se nou park.